Tam serdecznie w 237 odcinku mojej serii z zagranicznymi płytami winylowymi. Seria podstawowa, jak wiecie, zakończyła się, ale tak jak powiedziałem, nie wszystko pokazałem. Tutaj w tym odcinku będę prezentował płyty, z których po prostu będzie jeden, może być nawet dość długi materiał. Moi drodzy, ta forma płyty winylowej jest nadal traktowana, powiedziałbym, po macoszemu. Chcę Wam w tym odcinku pokazać moją kolekcję zagranicznych maxi singli, czyli 12-calowych płyt winylowych na 45 obrotów. I tu, co trzeba oddać maxi singlom, to to, że mamy bardzo często najpopularniejsze utwory danych artystów w wersji extended version, czyli wersji rozszerzonej. Bardzo często na maxi singlach publikowane są też utwory, które nie były na normalnych płytach danych artystów. Mamy również wersje instrumentalne w całości. No jest to bardzo ciekawy format nagrania, no ale maxi single, że tak powiem, no dalej są traktowane po macoszemu. Uważam, że to błąd. Moi drodzy, zestaw maxi singli ułożony alfabetycznie. Zacznijmy więc. Oczywiście kupuję maxi single głównie artystów, powiedzmy tam z lat 80., bo czasami rzeczywiście mogą się trafić tam utwory niepublikowane. Część artystów mam więcej, część mniej. Zobaczcie sami. Startujemy od litery A. No i mamy tutaj na przykład dość rzadki już w tej chwili maxi single grupy Aha z utworem Crying in the Rain. Jest to nagranie z płyty z roku 1990, East Sun West Moon. To czwarty album grupy Aha. No i tu mamy już te dodatki. Tutaj mamy akurat klasyczną wersję LP version, czyli dokładnie tą samą, która znalazła się na long playu. Natomiast jako dodatki mamy Seemingly Nonstop July, również wersja LP, i Crywolf. Crywolf, o ile dobrze pamiętam, znalazł się na drugiej płycie grupy Aha, Scarlet Days. Więc tutaj mamy taką zrzutkę. Wydanie oczywiście Warner Bros. 95-47T. Maxi single generalnie w normalnych, klasycznych papierach, jak to niektórzy nazywają. No i tutaj mamy ten label Warner Bros. Ciekawa rzecz, dlatego że ten maxi single, tak jak mówię, wyszedł w roku 1990. To, co trzeba oddać maxi singlom, to bardzo dobra dynamika utworów. No ponieważ wiadomo, korzystali z tego również DJ-e. Na tych maxi singlach, jak to się mówi, nie jedna impreza się odbyła i często one są też w fatalnym stanie. Kolejny maxi single, Rick Astley i wielki przebój Together Forever. Together Forever jako ten główny prowadzący, promujący cały album utwór, wydanie RCA. Natomiast no i tutaj już widać właśnie bardzo zniszczony ten long play. I tutaj mamy bardzo często też wersję, tak jak mówię, extended version. Generalnie rzecz biorąc, tutaj mamy ten klasyczny 3,5 minuty. Natomiast na drugiej stronie mamy I Will Never Set You Free i tu mamy już utwór 7-minutowy. Kolejny temat, grupa bardzo pożądana. Grupa Bad Boys Blue i ich maxi single Pretty Young Girl, promujący ich debiutancki album
Hot Girls, Bad Boys. Tu mamy front okładki debiutanckiej płyty. Oprócz tego na drugiej stronie mamy, tak jak mi się wydaje, utwór tytułowy. Hot Girls, Bad Boys, tak. I tutaj nie ma żadnych, że tak powiem, udziwnień, ponieważ obydwa te utwory zostały tak wypuszczone, jak wypuszczono to na płycie. Wydanie Coconut, czyli mamy tutaj do czynienia oczywiście z First Pressem 601-848. Jest to maxi single promujący, drugi właściwie maxi single promujący album Hot Girls Bad Boys, czyli debiutancki album grupy Bad Boys Blue. Pierwszym był oczywiście You're a Woman. Następna rzecz. Bad Boys Blue. Proszę bardzo. Tutaj mamy ciekawą rzecz, bo mamy Club Mix i Another Mix. I na drugiej stronie, na drugi utwór na drugiej stronie, wersja singlowa utworu Queen of Hearts. Queen of Hearts był to utwór promujący szósty album grupy Bad Boys Blue, Game of Love, wydany w roku 1990. Dlatego mamy już tutaj żółty kokonat, zielony kokonat. I tutaj mamy, tak jak mówię, właściwie trzy wersje jednego utworu Queen of Hearts. Jeżeli chodzi o longplay Game of Love, z którego ten utwór pochodzi, wydanego w roku 1990, to mogę powiedzieć, że szukam tej płyty w wersji LP do dzisiaj. Następna rzecz. Żeńskie trio Bananarama w przeróbce utworu z lat 60. Grupy The Archies. Venus. No, te panie, trzeba powiedzieć, że dały drugie życie temu klasykowi, utworowi Venus. Natomiast no, tutaj zrobiły to po prostu już w wersji takiej dyskotekowej. I dodatkowo mamy dwie wersje Venus. Mamy Extended Version, mamy Dub Version i mamy utwór, który właśnie na płycie się nie pojawił. Przykład, utwór White Train. White Train, wydanie Metronom. Kolejna rzecz, też pożądana, pożądana bardzo grupa. Grupa Blue System. Solowy projekt Dietera Bolena, założyciela grupy Modern Talking. To jest maxi single promujący drugi album grupy Blue System, płytę Body Hit, wydaną oczywiście w roku 1988, a utworem promującym był My Bed Is Too Big. I tu mamy wydanie oczywiście Hanzy z 88 roku i trzy wersje. Mamy, ponieważ w oryginale ten utwór miał w granicach 3 minut 20 sekund. Jest tutaj ta wersja oryginalna, radio version. Jest wersja instrumentalna, 3,5 minuty. I mamy wersję extended, No Longer Too Big Bad Mix. 5 minut 20 sekund. Kolejna rzecz i kolejny maxi single grupy Blue System, Love Sweet. Również promujący drugi album Body Hit. Był to prawdopodobnie drugi maxi single promujący tę płytę. Tutaj mamy bardzo efektowne zdjęcie Dietera Bolena i mamy okładkę drugiej płyty grupy Blue System. Przód oryginalnej okładki Body Hit. Oprócz tego, że mamy dwie wersje utworu Love Sweet, czyli tego promującego, i utwór Titanic 604. Dobrze, 612-138. I tutaj jeszcze mamy jedną zapowiedź, gdyż równocześnie wyszła wtedy druga płyta grupy Blue System i muzyka filmowa do filmu, muzyka do filmu Rivalen. Rivalen. I tutaj też właśnie jako zapowiedź wtedy była traktowana. Hanza.
Kolejny temat, Laura Branigan. Jak Laura Branigan, no to oczywiście najdłuższa wersja utworu Self Control. Self Control. Identycznie, warto pamiętać, że identycznie wygląda również okładka klasycznego long playa. Oprócz wersji extended version 5-minutowej utworu Self Control, mamy na drugiej stronie przepiękną piosenkę Silent Partners, również extended version, 4 minuty 10, wydanie Atlantic. Następny maxi single z mojej kolekcji, moi drodzy, Bronski Beat. Bronski Beat, no i oczywiście wiadomo, Small Town Boy. Small Town Boy, maxi single promujący pierwszą płytę, debiutancką płytę Bronski Beat. No i oczywiście najdłuższa możliwa wersja Small Town Boys, zresztą rewelacyjna. I na drugiej stronie Infatuation i Memories. Czyli mamy trzy utwory tak naprawdę na tym maxi singlu. Następna rzecz. Świeżynka z ostatniego Flowmarku. Sam Brown i kultowe Stop. Jeden z największych przebojów. I tutaj, o ile dobrze pamiętam, ten utwór jest w dwóch wersjach. Jeszcze mamy dodane Poor Frank. Poor Frank i Blue Soldier i Bones. Czyli epka. 12-calowa epka. Cztery utwory. Mini album. Następna rzecz. Następna rzecz, moi drodzy. Kate Bush. Kate Bush, Running Up That Hill. No to wiadomo, jeden z największych przebojów Kate Bush. Mamy jeszcze tutaj Under the Ivy i instrumentalną wersję również właśnie Running Up That Hill. Bardzo proszę, Kate Bush. Dwunastka, maxi single. Jak u Kate Bush bywało, EMI Records. Bardzo proszę. Kolejna rzecz. Ktoś mnie pytał o tą wokalistkę i powiedziałem, że mam tylko jednego maxi singla i właśnie teraz chcę Wam go pokazać. Pytanie padło o Mariah Carey. Jeżeli chodzi o Mariah Carey, to mam tylko Vision of Love. Jedyny maxi single w mojej kolekcji. W ogóle jedyna rzecz Mariah Carey, którą posiadam. Mamy tutaj Vision of Love i na drugiej stronie Prisoner All in Your Mind, Someday i Sent from Up Above. Wydanie CBS-u, Mariah Carey. Następna rzecz. Klasyk. CC Music Factory. Gonna Make You Sweet. Featuring Freedom Williams. Pamiętamy, prawda? To jest właśnie ten maxi single. Klasyka. Kolejna rzecz, moi drodzy. CC Catch. I Can Lose My Heart Tonight. Maxi single promujący oczywiście debiutancką płytę CC Catch. Catch the Catch, słynnego kota. Natomiast to, co zwraca uwagę, to jest przepiękny label. Wydanie oczywiście Hansa, ale na serduszku to tego by się nikt nie spodziewał. Oczywiście, jeżeli chodzi o I Can Lose My Heart Tonight, mamy tutaj wersję Extended, czyli Extended Club Remix, wersję rozbudowaną. I na drugiej stronie mamy zwykłą instrumentalną wersję tego wielkiego przeboju autorstwa oczywiście Litera Bolena. Kolejny maxi single przed nami i kolejny maxi single CC Catch. Tym razem Strangers by Night. Również maxi single promujący pierwszą płytę i na drugiej stronie mamy przód okładki debiutu CC Catch, Catch the Catch. I oczywiście zapowiedź tutaj i utwory, które zawiera debiutancki album. Strangers by Night.
Prawdopodobnie pierwszym maxi singlem, pierwszym singlem było Cause You Are Young, drugim właśnie I Can Lose My Heart Tonight i Strangers By Night według mnie był trzeci. Mamy dwie wersje, mamy wersję rozszerzoną i mamy wersję instrumentalną. Ta rozszerzona wersja to 5.40, czyli de facto wersja, która znalazła się w wersji maxi też na long playu. Zresztą 7 na 8 utworów na debiutanckim albumie CC Catch to wersje maxi singlowe. Kolejna rzecz, moi drodzy, i kolejna CC Catch. Tym razem Heaven and Hell. Heaven and Hell, utwór promujący drugi album CC Catch, Welcome to the Hebrick Hotel. I mamy tutaj tego słynnego kota pod tym płonącym hotelem. No i oczywiście mamy dwie wersje, Heaven and Hell i mój ulubiony utwór CC Catch z drugiej płyty, utwór Hollywood Nights. 86 rok. Kolejna rzecz, no nieżyjąca wspaniała artystka, Sinéad O'Connor. No to jeżeli Sinéad O'Connor, to wiadomo, rok 1990 i utwór napisany dla niej przez Prince'a, Nothing Compares to You. Bardzo proszę, 90 rocznik. Kolejna rzecz, Taylor Dane, Tell It To My Heart. Wiadomo, to znamy. Gwiazda jednego przeboju, ale za to wielkiego przeboju. Kolejny temat, Desi Lares, Voyage, Voyage. Któż tego nie pamięta? Następna rzecz, grupa Duran Duran i The Wild Boys. Duran Duran, Notorious. Jeden z moich ulubionych ich utworów. Już nie wspomnę, że uwielbiam Ordinary World, ale to jeszcze nie te czasy. Grupa Eurythmics. Kolejna rzecz. 1984, Sex Crime. Maxi single promujący ścieżkę dźwiękową do filmu 1984. I mamy utwór dodatkowy, I Did It Just The Same, który nie znalazł się na ścieżce. Dlatego warto mieć również i maxi single. Następny temat, Falco. Falco, legenda niemieckiej muzyki, Wiener Blut, wydanie Teldek. I oczywiście kolejny Falco z wielkim przebojem, Rock Me Amadeus. Rock Me Amadeus, maxi single wydany przez wytwórnię Geek Records. Tak on wygląda. Wersja Rock Me Amadeus tutaj po prostu powala. Bardzo soczyste basy. Dobra płyta na tak zwane przewietrzenie sprzętu. Jak ktoś lubi słuchać głośno muzyki, ten maxi single naprawdę się do tego nadaje. Następna rzecz. Jeszcze, moi drodzy, w fabrycznej folii. Madonna. Who's That Girl? Kolejna Madonna, True Blue, klasyk. Na drugiej stronie utwór Holiday. Zapomniana kapela totalnie z lat 80. Living in the Box. I tak samo nazywa się utwór Living in the Box. Jeżeli chodzi o wersję long play, to jest totalny unikat. Kolejna rzecz, Level 42 i oczywiście Lesson in Love. Something About You, kolejny temat. Koto, Dżabdach. Nick Kershaw i jego jeden z największych przebojów, Wouldn't It Be Good. Jak Kaoma, to oczywiście kultowa lambada. Hej, kochanie. Hej. Klasyka, Joy, Touch by Touch. Elton John, legendarna Nikita. I oczywiście I'm Still Standing. I tutaj mamy kolejny przykład na tak zwaną epkę w wersji maxi singlowej.
Janet Jackson, Say You Do. You will never find a love like mine. Human League Human. Ofra Haza i jej oczywiście największy przebój w trzech wersjach. Harold Faltermeyer, Axel F. Wersja już. Już. Wersja prawdziwa, a nie skopana przez Crazy Frog. Ten Harold, Bad Boy. Jeden z największych przebojów do filmu Ghostbusters. Dobrze, dobrze, nie powtarzam. Tak. Frankie Goes to Hollywood i Warriors. Frankie Goes to Hollywood, Two Tribes. Samantha Fox, Nothing Gonna Stop Me Now. Jeszcze w folii. Nówka z ostatniego Flowmarku, Samantha Fox, Touch Me, I Wanna Hear Your Body. Samantha Fox, 90 Girls Need You Love Too. O ile dobrze czytam. Frank Farian, założyciel grupy Bonnie M. Z utworem Mother and Child Reunion. Fancy, Chinese Eyes. Milli Vanilli, Girl I'm Gonna Miss You. Milli Vanilli, Girl You Know It's True. Klasyka w trzech wersjach, jeden nawet 8-minutowy. Jako dodatkowy utwór Magic Touch. A niech mi tego nie wierzy. Zauważył. No. O! I co wziął? All or Nothing. Milli Vanilli. Jeden. Filip. Dwa. Trzy. Cztery. Modern Talking. Brother Louis. Pięć. Mori Kante. Jekę, jekę. Siedem. Broken Wings. Mister, Mister. Jak widzicie, same hiciory. Dwunastki. Invisible. Jeden z moich ulubionych utworów. Hej. Filip, bo mnie ocenzurują. To jest oczywiście współzałożycielka Alison Moyet grupy Jazu. Jazu. Jazu, tak jest. One Night in Bangkok. More I Had. Klasyk z filmu Chess. Yes. Tak. Chris Norman, Some Hearts Are Diamonds. W dwóch wersjach nawet. Kolejna rzecz. OMD, Pandora's Box. Jeszcze w folii. Ryan Paris, Dolce Vita. Pet Shop Boys, It's a Sin. Raf i tu Self Control w wersji pierwotnej. Laura Branigan skoverowała ten utwór i zrobiła z tego wielki przebój. Lionel Richie, Ballerina Girl. Ring of Ice, Jennifer Rush z pierwszej płyty. I Come Undone z drugiej płyty. I Sandra, moi drodzy, prawie komplet. Pierwszego maxi singla praktycznie tylko nie mam, In the Heat of the Night, a tak, Maria Magdalena, Little Girl, to oczywiście maxi single promujące pierwszą płytę, z nowych rzeczy, Innocent Love, Hi Hi Hi, to już druga płyta Mirrors, Lauryn, również dwójka, trójka, Into a Secret Land, maxi single.
Everlasting Love, promujący album Ten on One. Z pierwszej płyty dodano Change Your Mind i dwie wersje Everlasting Love. Heaven Can Wait, również promujący płytę Into a Secret Land. Midnight Man. Kolejna Sandra. Stop for a Minute. Kapitalny utwór. Kolejna ciasta. 89 rok. Kolejna. I We'll Be Together. Również 89. O, są utwory promujące prawie, że album Painting in Yellow. To jest ciekawa płyta. Shiri. Jedyny maxi singiel i jedyna siódemka tej 17-latki, z którą romans, że tak powiem, wszedł sam Dieter Bohlen. Ronnie Talk to Russia. Russia. Chodzi oczywiście o Ronalda Reagana, który dzwonił do Michaiła Gorbaczowa. Następna rzecz, moi drodzy. Simply Red. If you don't know me by now. 18. Spagna, Call Me. Jeszcze w oryginalnej folii. I Dusty Springfield. In Private. Utwór stworzony przez duet Pet Shop Boys. Jeden z największych przebojów artystki. Sting, Russians, promujący jego debiutancki album. Talk Talk, Such a Shame z płyty It's My Life. 11. Baltimora, Tarzan Boy, kolejny klasyk. Transix, Living on Video. Mam również chyba singla 7-calowego. Long Play również. Tina Turner, What's Love Got to Do With It. Tina Turner z filmu Mad Max, We Don't Need Another Hero, kolejny wielki klasyk. Tina Turner, Typical Male z płyty Break Every Rule. Ultravox, Lament, Dancing With Tears In My Eyes, kapitalna płyta, singiel jeszcze lepszy, maxi singiel, Ice Ice Baby. Vanilla Ice, bardzo proszę. 15. Video Kids, Woodpeckers from Space, klasyk. Visage, Fade to Grey. Grupa Wham, Megamix, promujący pierwszą płytę. White Snake. Is This Love? Kim Wilde, The Second Time. I Pia Zadora, Let's Dance Tonight, Real Love. I tą płytę chcę pokazać, dlatego że jest to maxi single w kolorze. Tak ona wygląda. Bardzo proszę. I to jest tyle na razie, jeżeli chodzi o moją kolekcję maxi singli. I tak uważam, że sporo.